Balay G iti operasyon iti Santa Cruz Municipal Police Station ngani da ulo da ito'y operasyon da gabay basa o sa dinong kadwa da iti amlad Santa Cruz ken iti kadwa da kaming iti kapulisan kontra ken da iti suspect nga tawin ti 50 ket pito na suwaan may bilang street level individual under target da intelligence packet adaan na ti numero nga da ito'y ket taga barangay Dili Santa Cruz kaya tababan karon iti nagpamarang nga may isa kadagiti buyer ang asset iti biyang iti kapulisan kaya tayo di nagtulag na iti may sa lugar nga pagkitaan da tapos kasta kaya ilako na deti maatap subo nagserbing ebidensya kaya tayo di naging dawat dan deti kwarta kaya deti item kaya nagos matena nga inapot iti biyang ti kapulisan ket taramid nga ron iti inventaryo no sa dinong rumrumara dagitay ebidensya ket naalaan iso na medyo nagkatangan iti more or less 0.25 gramo iti maatap shabu at balor na nga 1,700 pesos nga naikarga ti nem nga heat shield transparent plastic sachet kay ramanan detan diti nakapkapan manipud ken kuala dagitay metanan drug ebidensya ada iti 1,000 peso bill ada iti ket genuine adaan iti serial number nga nagserbi akas sa buy bus money may isang lighter cellphone nga Android nga dito iti narabat na komunikasyon kin kastapay mo dati Realme Android nga cellphone met laeng driver's license nangisit nga pouch transparent plastic sachet nga inem may isang aluminum foil ken may isa nga deti ket tricycle nga deti ket deti nausar nga deti mismo motor na ket Honda Beat 125 ken kasapay mat deti duduma nga deti ket kwartada ay duduma ti denominasyon na ngumapaabot ti 5,349 pesos deti ken inventaryo ken batangan met dagiti mandatory witnesses kang kunan met iti biyang iti kapulisan nagsipod ang damit ito'y recorded nga nakasuot kanya nga cameras talo iti kasta mapaneknekan nga lahiti mo dating operasyon ken pa naka-inventaryo kaya takalpasan nga rin ito'y nagpipindirma da iti black and white ay surot iti naganda kang kuna iti nag-witness ken nag-signature da kaya takalpasan iti day tanabasaan ti Miranda rights epemodiko legal tegdamad da iso na dito Santa Cruz Municipal Police Station para takapigsan radyo ti Lucanya DWRS Komando Kabarangani Komodo 22 Albert Dufredo.